Malawi Today. Malemuwa anabadwa ndi matenda amuchifuwa. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero popitirira kuwalira a Madalitso Kazombo tabwera ndi video iyi imene ikutiuza tsatanetsatane wa chimene chawatenga a Madalitso Kazombo. Akubanja anaima nkuwauza anthu kuti iyayi ichitu ndi chimene chawatenga a Madalitso Kazombo kuli chete. Nde takhalani pompo kuti mumve zimene akubanja aulula zokhuzana ndi maliro kapena kuti imfa ya a Madalitso Kazombo. Nde kumapetoko tikuonesani ma videos ena ndi ena a okhuza moyo wa a Madalitso Kazombo. Adali munthu wotani a Madalitso Kazombo? Takhalani pompo kuti muonere. Malemuwa anabadwa ndi matenda amuchifuwa amene pa chizungu amatchedwa kuti asima. Matendawa akhala akukula nawo. Wiki ino ndi pamene panapezeka kuti matendawa anakhala ngati akwera, koma mwachizolowezi akubanja mmene timakhalira timadziwa kuti zimapangidwa control, amakhala bwino. Dzana anadzuka bwino ndi mphamvu ndipo tinacheza nawo chakummawa. Kumasana ndimene amanyamuka kukacheza ndi akuluakulu anzawo ku kumbali. Ali kumeneko, monga ena tawerenga zimene zalembedwa, ndi pamene matendawa anagwira mwadzidzidzi. Pamene amakafika nawo ku chipatala cha Mazimu ku Area 12 ndi kumene anatitsimikizira kuti atayika. Matenda amene atenga Honorable Madalitso Kazombo ndi amenewa. Kubanja ndife anthu odandaula kwambiri, anthu othyoka. Kawirikawiri mawu amenewa tikakhala pamaliro timalankhula, koma mwina simukudziwa mmene tavulalira kubanja kwathu. Honorable Madalitso Kazombo apita ali wachichepere, zaka 47. Honorable Madalitso Kazombo adali munthu ochilimika akamafuna kuchita chinthu china chilichonse. Honorable Madalitso Kazombo anali munthu oyanjanitsa anthu. Mwina ambiri timathanso kuona kudzera ma media forums osiyanasiyana. Honorable Madalitso Kazombo akakhala ndi idea yofuna kuti ikhoza kupanga improve miyoyo ya anthu, samawumira kuti atchuke ndi wokha, achite bwino ndi wokha, iyayi, amagawa. Anali munthu woyanjanitsa. Kubanja tachoka kwambiri chifukwa timadalira ndi munthu amene anali role model ku family kwathu. Tikatenga ndale kuziyikapo komanso chikhalidwe chathu monga Amalawi kuti munthu akamwalira timaona zabwino zake zimene adachita, kunena moopa Mulungu, imfa ya Madalitso Kazombo yaliritsa anthu ambiri kwambiri potengera ndi khalidwe lawo losilirika komanso labwino losangalasa la iwowa. Tikukamba izi malingana ndi zinthu zimene a Madalitso Kazombo amachita akakhala pagulu pa anthu komanso mwina kutengera ku chipani ndi azipani zosiyanasiyana. Nzosadabwisa kuona anthu azipani zosiyanasiyana komanso azipembedzo zosiyanasiyana atazazana kumaliro kwa a Madalitso Kazombo, zomwe zikungopherezera kunena kuti a Kazombo anali munthu wabwino. Tatiyeni tione zina mwa zinthu zimene iwowa amachita komanso moyo wawo akakhala ndi anthu. Kwachakwera nkaimbe nawo ine mundilole ule kwachakwera nkaimbe nawo uyafuna chakwera chakwera sachitomusa apalilipo amangotinya uyafuna kazombo funa kazombo sachitomusa apalilipo amangotinyamu kwabwera amangotinyamu amangotinyamu uyafuna chakwera sachitomusa mbumba mbumba za kazombo mbumba za chakwera ku airport mbumba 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 unyadira mwana wawo MP mbumba kwacha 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 uyafuna chakwera.